Call. Call. Wetin you want to buy now? EJ, I no wan buy anything. As I reach house just now, now I discover say I still get garri for house. That's why I bring this one. Make you take give me groundnut and sugar. You still get garri for house? Yeah, I still get garri for house. See am. Yeah, abeg, just give me groundnut and sugar. Oh, something. Yeah. Just now you come and follow me buy garri. How many cup you come and buy? Yeah, na you measure am now. Na me measure am. You dey use question dey answer me question. How many cup you come and follow me buy just now? Yeah, na two cup you measure give me. Oh, something. This one na two cup of garri. Yeah, na so you take give me, I take bring am come back now. I take give you, you take bring am. Yes. Very good. I dey come now, make I measure am. Yeah, I dey do something for house now. Give me groundnut and sugar, make I comot here. I no know wetin you dey do o. Ogiemi. Yeah, I no get time o. You want to use am to come and wreck my shop? I say I want to measure am. Is it not you that return it? But na you measure am just now. Let me measure am again. Na wow. Hey. Oh, something. This garri now, e full one cup. This one full one cup, e dey look me, yan, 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 yan. Yeah, give me something, make I comot here. No be you fit measure am. Give you wetin? I no go try am. If I even use the garri now, I put am back to my business, I no go fit sleep for night. Chai! Garri that you are shook hand, you are chop inside, carry belle, be, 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 to come and meet me, telling me say, "Iye, come and use the garri to give you sugar and groundnut." Iye, check this your cup. Be like say your cup dey leak. Abeg, give me groundnut. Na your head dey leak. You hear me now? Your hair is leaking. Chai! Because if your hair no dey leak, say brain still dey inside your hair, you cannot go and carry the kind thing and return it to replace two cup. Thief! Oyi! Iye, give me something, make I comot here. Me? Wetin I wan use am take do? I no know. If you no know wetin you wan use am do, carry am go house. If you no know how to chop garri, put water inside. Take am rub body like cream. You hear me? Wetin I wan take eat the one wey dey house now? Wetin you fit take eat am? Okay. Wetin you fit take eat am? Is it now that you are belleful? Carry belle, be, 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 come. Like person wey chop your tapia. You want to come and use am carry sugar and groundnut. Thief. Yeah, give me something, make I collect am by myself o. Na so your thing dey always be. Come over here before I you change your character. Na so your thing be. Eh? Na so your something be. Your something not straight. Chai. Your something bare head. Continue. Your thing not correct. You hear me now? I no know the problem wey the boy get. You will come and buy only garri, 100 naira. Your mother no go get peace of mind. If no be deacon I be for church now, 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 I for say may God punish you. See how person be. Nyama, nyama. We must learn a lesson.